Hi, this is Nelson Ranch. So here we are, the championship meeting. Finals! It's past noontime in Japan. It's finally here, so let's go take a look at this. Here we go. Let's go, Tama-chan. Here we go. Okay, third in popularity and first in popularity. That's good. Okay. No runners. So let's take a look at this TM Opero. Ooh, no mid-distance S. That hurts. But she still won 16%, so you know that's actually quite good. This Satono Diamond, also mid-distance S, but winning 17%. That's quite good. It's probably the Turf S here, and that's helping out. Yeah, no, she's good. Ooh, a new CB. A newly raised CB. Oh, interesting. Okay, there's a debuff skill here. But I think I'm the only one who has a pure debuffer, so I have the advantage there. And this person is a CB that's winning 22% of the time, mid-distance S. Yeah, this good CB. Oof. Neo Universe has won 18% of the time, no mid-distance S. Right. Good set here. And this TM Opera seems to be winning 22% mid-distance S. Yeah, no, this is going to be tough. So two TM Operos that we have to beat along with others. And there's a battle of 3 CBs. Alright, here we go. Let's do this. France. Champions meeting. Classic finals. Ronshan. Turf 2400 meters. 栄光はもう目の前まで来ている。チャンピオンズミーティングクラシック決勝。現在1番人気はここまで無敗。グランプリウマ娘7番ミスター CB。実力は負けていません。2番人気ここまで無敗。グランプリウマ娘ネオユニバース。ここまで無敗。グランプリウマ娘タマモクロス。現在3番人気注目株のウマ娘だ。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。Okay, no late starts. That's good. Okay, fourth and fifth is good. Sliding down to eighth. Okay, back up to fourth. 4馬審査ネオユニバース、外には7番ミスター CB、 1馬審査タマモクロス、里のダイヤモンド並んできた。そしてそのうち6番ミスター CB、 その外並んでナイスネイチャー内を回ります。9番ミスター CB、 1番テイエモオペラオ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。 Okay, the curve is about to come. 第3コーナーカーブ Cop. Go. 順位を振り返っていきます。1番テイエモオペラオまだリードをキープしています。続いて3番テイエモオペラオ3馬身離れて里のダイヤモンド、それを見るようにネオユニバース、少し後ろから7番ミスター CB、 少し離れて6番。Yeah, Tama-chan is in 8th. Come on.
通過。まもなく第4コーナーカーブ。7番ミスター CB、 まだ抑えたままだ。外で足を溜めています。さあ外から先頭を伺うのは3番テイエモオペラオ。セリオス OK。 3番テイエモオペラオ。ここで抜け出した。じりじり詰めるタマモクロス。タマモクロス前を狙っているぞ。さあタマモクロス。先陣を切ったのは3番テイエモオペラオ。栄光まで400。抜け出したのはタマモクロス。だが後続も追いすがる。タマモクロスタマモクロスこれは強い。うおタマモクロス勝ったのはタマモクロス。チャンピオンズミーティングクラシックの栄冠を見事に掴み取りました。2着は6番ミスター CB。 見たか、これが何話のドラゴンじゃや。 And we're gonna switch over to